Salum dihita ruas ni huriata kebijakan melurah parhaladu hakabijakan lurah pasahaton tu sude ruas doh tamu namar minggu di bagas joron suwak songoni nang aka ruas namar minggu melalui live streaming di bagas tabi horas jelas selamat beribadah ma dihita saluhutna. Taparadi marohata masuk mahita tapukama masuk marede hita senede huria nomor 215 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni dibata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod do di dok Tuhani pajujuon muna maau laho martangi yang tuau jala tangi honok kumahamu jala luluam muna maau laos jupak kamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna jadi cupang hamu ma au. Haleluya. Martang yang mahita Ali Tuhan dibata pergugu nasohat udusan holan ala asi ni roham sabing do ubahin natar bahen hami marpungu di julum marsada ni roham martangi yang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu lehonom mudo na pinangi donasida Ali Tuhan pasaut ma baga-bagami
tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saliling nililingna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Puji Tuhan atas ini dehuria nomor 227 ayat 1 dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pebadiahon ari minggui, dina ono marima ulah hamu nasa si ulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari pada dianan ni Jehovah di batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangabati hutam. Ai dina oromari do di toppa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari para dia nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tuis rohata diajar nasian di hatani di bata. Ikon badiado hatani di bata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahatna atong ramangidu gugu mahita tutuhatta lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhatta sene dehuria nomor 464 ayat 1 dohot ayat 2. Diri
Tato potima dosat tatua dopan niti bata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugu na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatian ni pardosa. Mulak maniam parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen hupangido hami. Say sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tuha sesani dosata. Sungonod dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat hupasonang pehamu. Buat hamu ma augak kutu hamu guruhon hamu masian au ay nalabok do au jalan naserek marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do agakku jalan yang do dohot nahu papor saton. Hasa ngapom madi di bata na digijang. Amin. Tapuji tu atas ane dihurian nomor 733 ayat sada dohot ayat 2.
Tabigi mahatani debatur turpuk epistel di minggu rogate sederion ima sian buku sada Samuel biddu sada ayat sia 1 ayat 10. Sada Samuel biddu sada ayat sia 1 10 tajahama marsikat sorin. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masihanna alai hudul di hudulanna do yang gomalim eli di labung tiang ni bagas ni Jahuba. Dungi marbaga-baga maibana nin nama ali Jahuba sebaot molo ditatap roham pardangolan ni naposomon jala diingot ho au jala dang halupahonommu naposomon jala dilehon ho tu naposomon sada anak lehonok kuma ibana musetu Jahuba saleling mangulu ibana jala dang jadi hona raut pernabung uluna. Ai martangiang di bagasan rohana do sihanna asal ubit-ubit bibirna daktar bigi yang goswarana gabe diri pusi eli namabuk ibana. Alaini nasihan nama mangalusi si tokka alituaku parupuan nagodok roha do au tahe dang dung hinum anggur manang si inumon na koras rohakido na husehon di jolo ni Jahuba. Dungi ni nasi eli mangalusi lahu mahomuli mardame-dame say nalihonon ni batani Israel tuho na pinangidom sian ibana. Songoni ma sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala naupiosa. Amin. Tabegi ma puji-pujian marhite-hite musik seni angkulung sian seksi perempuan huriata.
Tapuji matuhatta marhiti-hiti edde nomor 224 ayat sada dohot ayat 2. Tahatidak ko mahapor siya otay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siya undi sadok portibion, rakma hitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na sohatudusan, nato mo palangit doho tanong. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianto di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, nato mau nabernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua turu dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hudlu tu siamu ne debata Jehovah, amanai pargugo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gema tikting na masa do nanayang si pamasaon di tunga-tunga ni huriata di mingguon. Salu horas madihita tuhat tama nama masuk do nama ngaramoti hita salu na warta manang na buah-buah tikting dihita sadarion parjolo guarni minggutta ima minggu rogate lapatanna martangiang berdoa. Topikna tangiang ni halak na porsea. Persembahan bulanan. Pada hari Minggu tanggal 9 Mei 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Mei 2021. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan 5.1. Pemberkatan nikah. Warta pertama, atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Ivan Januar Tambunan, sarjana hukum, putra dari Bapak PR Perlindungan Tambunan, Ibu Delima Boru Tampu Bolon, yang beralamat di Jalan Kiai Haji Usman Domire nomor 38 01 RT 01 RW 18 masuk WEK 5, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, dengan Saudari Leoni Paulina Imelda Boru Lumban Gaul BBA, putri dari Bapak Farlin Lumban Gaul
Nahinan. Ibu Elin Gracia Raulina Boru Simajuntak yang beralamat di Komplek Bukit Permata, Blok F2, nomor 35, Cilame, masuk WEK 7. Anggota Jemaat HKBP Jalan Lurah, Resort Cimahi. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 22 Mei 2021 pukul 8.30 WIB di HKBP Jalan Lurah, Resort Cimahi. 5.2 Laporan dana pensiun HKBP. Gereja kita menerima laporan dari HKBP Pusat tentang laporan bulan April penggalangan dana pensiun HKBP. Surat tersebut akan dibacakan setelah pembacaan warta. 5.3 Penerimaan mahasiswa baru STT HKBP. Sekolah Tinggi Teologi dalam kurung STT HKBP menerima pendaftaran mahasiswa baru program studi Sarjana Teologia STH dan Master of Divinity MDiv tahun program studi Sarjana Teologi tahun akademi 2021-2022. Untuk keterangan lebih jelas dapat dilihat di majalah dinding gereja kita. 5.4 Peringatan kenaikan Tuhan Yesus manang pesta parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus. Pada hari Kamis tanggal 13 Mei 2021 gereja kita mengadakan ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus, pesta parningotan ni hana naik ni Tuhan Yesus, dengan 2 kali kebaktian. Kebaktian pagi pukul 7.30 bahasa Indonesia dan kebaktian siang pukul 10.30 WIB bahasa Batak. Live streaming di Facebook dan YouTube channel, dan kita akan mengumpulkan pilihan nomor boho untuk keperluan ulaun pengembangan masyarakat HKBP Pusat. 5.5 Program Marturia. Dewan Marturia melalui Seksi Sending HKBP Jalan Lurah Cimahi akan membagikan pembatas Alkitab kepada setiap jemaat. Kegiatan tersebut akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 13 Mei 2021 pada saat kebaktian kenaikan Tuhan Yesus, dan pada hari Minggu 16 Mei 2021 dalam setiap ibadah, berarti 2 kali. 5.6 Pendaftaran marketplace lalur atau lapak lurah. Puji Tuhan, dengan hikmat yang diberikan Tuhan sudah berjalan marketplace kita lalur atau lapak lurah untuk April ini 2021, dan kita sudah akan memasuki bulan Mei 2021. Oleh karena itu, bagi siapa saja jemaat HKBP Jalan Lurah yang mau mendaftarkan usahanya untuk dimasukkan ke katalog lalur edisi Mei 2021, harap menghubungi kontak person Lapak Lurah Saudara Peri Huta Barat nomor 0857 9306 3230. Mari sama-sama mendukung dan memajukan usaha sesama jemaat kita dengan cara belanja kebutuhanmu di Lapak Lurah HKBP Jalan Lurah Cimahi. Tuhan Yesus memberkati. 5.7 Jadwal ibadah Minggu tanggal 16 Mei 2021. Pukul 7.30 WIB yang beribadah adalah WEK 4, WEK 6 dan WEK 9. Pukul 10.30 WIB WEK 1, WEK 7 dan WEK 8. Pukul 16.30 WIB WEK 2, WEK 3, WEK 5. Songonima
tikting namasa nani pamasa ni huriatta di bagasan nasa mingguan Tuhan tama masu-masu doho mangaramoti hita. Tuhan memberkati. Kucahau kami mamuse laporan narosian surat narosian pusat Piaraja Tarutung. Piaraja Tarutung 30 April 2021 nomor 739 garing L18 garing 4 Romawi garing 2021. Hal laporan bulan April penggalangan dana pensiun HKBP. Kepada yang terhormat jemaat dan perhalado HKBP, pendeta resort di tempat, damai sejahtera Allah yang melalui segala hal, itulah kiranya yang menyertai saudara-saudara sekalian. Sebagai lanjutan dari surat nomor 367 garis miring C 04 garis miring 3 Romawi garis miring 2021 tanggal 9 Maret 2021 tentang gerakan Rp1.000 setiap hari, dan sebagai cara untuk membangun transparansi dan akuntabilitas sekaligus untuk meningkatkan tingkat kepercayaan setiap warga jemaat HKBP atas tertib administrasi keuangan kantor pusat HKBP dan membangun semangat warga jemaat kita untuk meneruskan segala usaha dalam menyelesaikan kewajiban hutang HKBP ke dana pensiun. Maka kami memberitahukan tentang dana yang sudah terkumpul dan yang sudah distor ke dana pensiun HKBP di Medan. Pertama, pemasukan melalui 4 rekening yang ada, BNI 00 sekian, BRI 00 sekian, Mandiri nomor 010 sekian, Bank Mandiri nomor 10 sekian, dan atau QRIS ID 1021062291690. Rekening normal dana pensiun sejak tanggal 15 Januari sampai dengan 29 April 2021 sebanyak 10,269 M atau 10.269 juta rupiah perincian terlampir. 2. Melalui rekening khusus pemerhati kasih hati BNI nomor 880 sekian, di mana Eporus dan Sekretaris Jenderal sebagai penandatangan telah dibuka sesuai dengan rapat MPS via WA sebanyak 38 miliar 35 juta ribu rupiah atau 38 miliar 35 juta rupiah. Telah terkumpul 48,298 M atau 48 miliar 298 juta rupiah. Kedua, pengeluaran. 1. Pembayaran dana pensiun HKBP di Medan pada bulan Januari sampai dengan Maret 2021 sejumlah 5,6 M atau 5,6 miliar. 2. Pembayaran pada hari ini 30 April 2021 ke dana pensiun HKBP di Medan 41,5 M. Total secara keseluruhan 47,1 M, 47 miliar 100 juta rupiah. Karena itu dengan rekapitulasi keuangan di atas, kita memahami bahwa HKBP sampai dengan bulan Desember 2025 harus membayar ke dana pensiun
sejumlah 144 miliar 795 juta rupiah 74.429 rupiah. Sebagaimana sudah dijelaskan dalam surat tanggal 9 Maret 2021, dikurangi 47,1 M yang sudah dibayar, maka kita masih menunggak ke dana pensiun sejumlah 97 miliar 695 juta 74.429 rupiah, agar kita bisa beralih dari program manfaat pasti atau PPMP ke program iuran pasti PPIP di akhir Desember 2021, atau bila Tuhan berkenan bisa lebih cepat dari tanggal yang dimaksud, maka kita harus membayar 5,802 M, 5 miliar 802 juta rupiah. Ini berarti kita harus membayar sejumlah 54 miliar sebagai syarat yang harus kita penuhi untuk berpindah ke program iuran pasti. Sesudah itu kita harus dapat keluar dari beban akibat kewajiban dan membayar iuran tambahan sebagai badan pendiri yang diharuskan dalam sistem PPMP sebanyak 1,7 M per bulan. Demikianlah informasi ini kami sampaikan. Kami berkeyakinan dengan berpegang kepada buah-buah roh, semangat dan kesatuan segenap warga HKBP, demikian juga para pemerhati yang telah menunjukkan perhatiannya sedikitnya dalam 4 bulan terakhir ini, itu semua menambah semangat dan pengharapan bahwa Tuhan menunjukkan jalan melalui mujizat agar kita dapat keluar dari masalah yang kita hadapi. Kita berharap ke depan oleh kasih penyertaan Tuhan memampukan kita menyelesaikan hutang HKBP pada waktu yang tepat. Sebagai gereja kita patut bersyukur dan memuji Tuhan dengan nyanyian baru pada minggu kantate yang minggu kemarin, karena baginya lah puji-pujian dalam kerajaan dan kemuliaannya yang selama-lamanya. Amin. Salam dan doa Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Songonima surat nahujahok kami. Mauliate ma dituhata. Horas. Mari dimahita sana dehuria nomor 210 sada ayat sada dohna Uhud pasahat pilihan na perjulu. Hidup
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti akka hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta manami nanami na bosobulong salu na ita na marpungu di gerejaon. Songoni manang dihamu amanami inanami na bosobulong remaja sekolah minggu. Di akka inganan muna dohot di bagas muna be namar minggu marhite streaming online fan Facebook dohot YouTube channel HKBP Jalalurah hata ni debata dihita di bagasan sadarion imana tarsura di sada Yohanes 5 ayat sada dohot sahat tu ayat 5 tajaha mar responsoria. Ganup na porsea Jesus do Kristus ido na oktubus ya debata. Jala ganup na makaholong ibana na manubuhon haholongan ni ido nang natubus yan ibana. Ayodo holong ni rohani debata molo tarado ti patikna dada nadok-dok patiknai. Isedo na manaluhon portibion ia so na porsea di Jesus Kristus anak ni debata ima yanggo sahakna. Diamu akka manami nanami na bosobulong saluhut na dong asa porsyaon na hinahulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Macelas dorohatta sadarion ala di minggu rogate minggu martangiang tu debata ditogihon huriatta dohita martangiang marhite saluhut ngolutta marhite saluhut narong dihita termasuk manak kining namartangiang dohita hut maredde marhite angklung ni seksi perempuan HKBP Jalan Lurah songon na taburo nak kining angklung munete dak songot tahe taburo dak songon molosongon herana sangsi ate taburo angklung mune nak kining di Facebook itu terwereng do. Hamu penak kining teribuk kamu do werek Facebook muna do takka handphone muna te. Termasuk do si clue motion na denggan cap jempol mantap menyentuh dot segala macam. Ngoliate ma di pengurus seksi perempuan ni Huriata alap danga palabu hita maredde tutu marhite suara badi boak kita maredde marhite uning-uningan angklung. Ate, alai hati-hati hamu memakai angklung munaida, alana tonggo korikota tong parwahon muna. Sotungan non maguguhudi hutur hamu buti angklung munai. Ya. Dihutur hona mose tu sanggul ninat tanai jolo. Jadi bagai asing suara yang kelung odang pasin sanggul ninat tanai jolo. Arong karena mar sanggul hati-hati mara. Sotung ngadong taitan not tuang klungi.
gabi made dek sanggulna. Merguling-guling musai gabi tong musen di jolor. Jadi hati-hati mana kainangda baga dunak kening angklung munai rupani lasroha mabigi songon are dia menakin Elsa dai. Apa sa tong maluwai songon buti ngasai be. Ida tong galai nak kening songon baga duti. Woi itu buti. Unak pula pakai hamu angklung munai mabaik ko dia teh. Tinggal sipak kamu di hudulam muna. Ayo lo do songoni songon naga jamitai rupani gabi songon naneng modohodok ipak kuling yang klung aja. Sotung mak kuling yang klungan nopas marjami tahu rupani. Apalagi nokna songon nok ni bukwedei. Amin. Madok amin do angklung nai. Jadi tikos mabek kamu hudulan nyaka angklung nai. Ano si uripu neng menuru amin jami tahun. Apa nama kuling sadiri do rupani angklung nai. Mau lihat ma torosok kamu ma ai boy do tama gabi seneng do nak kuning si ngondani kulik kudu buti nak kuning rupane ma alai buku tik ting do oh sono do apen naroha alai hubai kami pen non angklung nya kama songon nai tors semangat do rupane jala itor gudang goran non narohot alai memang seksi perempuan non odo memang nabui patu pahonak kanading gadi huria. Jidus rohamu nadang gua kahami amaon lebak do marguru pe ngabine reng pungan ama Saudi Joshua ba songoni do HP hamu tabain angkulung tore sudi rupani jadi dos marohamuna patu pahamu akan ringkat di huriaon memang akaina termasuk dotong itu kang hutur huria dotong molo songonna humutur huriai itor di pahot ina hok doi huriai yakin doamu pido mariti akaina di tonga-tonga ni perdalanan ni huriata songos sihanna na martangiang nakkining di kutiamu do hatani episteli martangiang sihanna mangubit-ubit pamanganna iri pusieli do tong na mabu anggur sihanna hape alani persitutuon na do martangiang tu debata manaitehi iluna mangubituit pamanganna hut mapangidohon ali Jahoba di batani Israel ngolo mangasihi roham di bagasan godang ni holongmu maradopon na posomon sihanna ai sedo anak ni sihanna bagus ai datang pokoknya bagus mah terus Aisyah na pinang Indonesia naon. Lihat jo dia usaha anak di Naisidi. Ise bagus. Iya. Di Bangido sada anak hut mana teh hiluna. Ado lapatannya kamang bertemu kainang martangi yang di bagasan hapor seaon. Martangi yang di bagasan persitutuon. Martangi yang di bagasan baru kilon tu debata. Mardabu-dabu do Jahoba bergumul dengan Tuhan tentang kehidupannya uhud marabur iluna babawahon hatani tang yang nai haruar sian rohana hatani tang yang nai haruar sian nguluna ia berdoa dengan iman percaya dungi di dok hatani dewata ma di sada Johannes 5 turpuk jamitat tasadarion halak namar tangiang di bagasan hapor seaon na tubuh sian debatadoi bahwa orang-orang benar yang berdoa di dalam iman percaya dan berpasrah sepenuhnya kepada Tuhan maka ia berdoa dengan kebenaran dan ia akan menerima apa yang ia doakan ahanati nanyak konai jaloon nado maritehite nguluna dohot perdalanan ni ulaonna siganupari alani roh mak kamang do tamak kenang say toktong do disosohot tuhitakan orare et laborare et orare artinya doakan kerjamu kerjakan doamu odo terus odo na naik si paingoton ni turpuhot tuhita sasitong na angko martangiang dak pola asarakku biamu ngasudehi tamampoto tangiang ngasudehi tamampoto bohano martangiang
Bahkan bebas ya kita nunga para dehotiki na une. Adong partikian na une martangi yang secara pribadi tu debata. Martangi yang secara intens tu Jehovah. Di bagasa saluhut haporsionna. Nanaing pinatakas di turpukor raima molo martangi kita naing ma di bagasan ngolu na marhaporsiaon tu debata. Huhut marpangulaon. Tangiang na diulahon. Jala ulaon na ditangyakon. Odo nanaing hangguluhonot tasadarion. Alania ala gurang gosol mamartangiang. Ala sipata dang diulahot tangyang na ido kan. Dang diulahot tangyang na. Hola ditangyakon do. Ido binna molo di huta, di hitan, saya didok alai Tuhan, saya lehom madihami gabe na niula, sinur na pinahan, horas ado, horas jolma idot tong, sinur na pinahan, gabe na niula, horas jolma, idot tok tangyang di hitan, dungi aka na dihita ditanya ko mapasu-pasu maka pangaratto nami ninay pasu itanya ko kita na di pangaratto anon alay mo holat tangyangi sikko bo daw alay Tuhan pasu-pasu ma asasinur na pinahanin na hape nangarok pinahan na bawa sinur sok pinahan na solo mamelihara pinahan gabi na niulain na solaw tuhaw ma bawa no ni Tuhan ni mabang gabi na niula solaw tuhaw ma horas solmain na mar dipaccuasai hodong uluna ba marsai ma di baga seperngulu alani orare et laborare et orare doakan kerjamu kerjakan doamu asa ta nguluhon taulahot tangyakta jala ta tangyakon ulota sebaliknya arong gosol mana holam mula-ulaon dak kiamar tangyang arong gosol mana holan nakarejo songo masin nama hari Minggu takya ditanyakon ay pos ni rohana moloniula mangan ibenna moloniula dapotan ibeninna tarpasu-pasu dong nguluni jolmanion dapotan do halak si songonon boy do dapotan alai dak sonang jala dak sikop nguluna alani alarang ditanyakon ulaonna holan na diulah terus songo masin nama hari tu hari diuki tanoi meredusui boto saban loja tusan topo tu beribon gulu disan dapotat di beriu dagi boto bisa bani daun loja dungi Roma Tuhani tornin nama ngasai vedi ho nasai alapon nama hosam sadarion nin nama tersai do terbuti nama angklung neon treng ternyata ina ternyata gini selesai nama so dia Pak Kurnia anak kalian teroma Tuhan ina dungi salo sema dak kari tanya kunulon na so ulan na mangulay arong na sokoni adong hita di Tokyo terpukohon asa sadalad do ulauta dohot tangyakta termasuk ngolomar tangyak kita di garijaon ngasadalan ulaning tangyakta dohot ulauta dipati ni debata dohot di roha holong ay pangaripunan dipatiki holong do idok Tuhan Yesus pangaripunan dipatiki haholongi ma Tuhan debata sian nasa roham sian nasa ate-atem do sian nasa gogom dohot nados dohoti haholongi dongam muzolma tudoson dirim ngamar perbu ulanik tangyakta rap dohot ulauta molomar tangyak kita di garejaon tagamon ngamar perbuai tangyak tai di parsauran ningolu siganu pari dihita asa unang tangyangi hanya berisi untayan-untayan kata tanpa makna dan iringan-iringan kalimat tanpa karya sehingga boy holan hata sabing tangyak tai alay dang taulahon jalaw manaw borat di hami parjamita da iru date molo marjamita hami
moloso diulah jamitanai terus doi rohot bahasa nabasi di foto kamu do bahasa nabasi bahasa do alai basi songon nabasa do idaun habe basi dohot akan nama kanguluhon naringkas martangiang so tu kolan padohan nasa diri hatai rupani pangulup posongoni dang adong perbuena ido winda molo parjami taro partangiang idok si Paulus terus do ido porang si dua baba itebas tu sonalei mula musetu dirina ido to jadi kon coba taruh jalan ujud terwaro ngapa tangiak ta tutu ngapa perbueni hatatta ngabui marparbue siat tangiak tai ngolu na hinalomohon ni rohani dewata ngolu na hinalomohon ni rohani Jehovah ai molo mangolu jalamiak kita di bagasa pati ni dewata dungi jalo otta matangyak tai jala takasma marparbue tangyak tai tuhat tai pe molo diberek kita siap benua gijang ringkas martangiang jala burju pasti lo ditatap pernguluta ido hatani sielia nak kiring mula maho pasoma lehonon ni debatani Israel do tuho na pinangidomi ninna si Elia nak kining tu si Hannai alania saut dotong merperbue si Samuel sorang di tonga-tonga ni pajaloon ni si Hanna di perbue ni tangyang na alania ala diradoti tonana sehingga ketika Yakobus 5 ayat 16 margogosi tuturo tangyang ni partigor doa orang benar sangat besar kuasanya alani tapasi tong jatong jumolo dirita asa benar tong tangyakta unang tangyakta benar ulau terang benar ini juga timpang dan tidak akan menerima karena itu besar kuasa orang yang berdoa yang berperilaku di dalam kebenaran dan patik holong rohani dewata leonon ni dewata rotong songon amat tai molo martangi yang kan songon ido tok Tuhani sasitonga Tuhan pasu-pasu manakku si nomor sada nakpe dauna sida saya rodo kiriman nak inatong si nomor 2 pe nakpe paruma ini burusi lebat do saya di rohaho do pasites sudi kode inamat tong si nomor 4 songoni do tong pasu-pasu mak nakpe lagi pasikolau dana kinuaing saya di rohaho ni do natorasnan roi natai si nomor 7 arak pelatangnya konot toni dakyaro kiriman ni inatong dakya di rohaho ni ibenna binoto do cair teher tu lebaranon so ibagi di iba inatong ujunga dang ditangyakon natorasne cerita do inian kadang mungkin dak tangyakon ni natorasna satu kartokar rapi anak konna alai dewata pe songonido molo sitok kita tigor kita daulat kita marroha tubuh holong ni roha di bagasang ngulutta tauji sian nasa gogotta do sian nasa rohatta mangulahon lomoni rohana nyadang adok kita zolmon na sikop mengulah patiki pasti punya dosa tetapi ketika kita berusaha sedemikian rupa mengulahon lomoni rohani dewata Tuhani pe itor tatapon nado itor paelengon nado pinggolna manangihon jauh-jauh niaka naporsea di bagasan tangyaktai maride tangyaktai makamang dotamok kenang di jauh turpukod dohita laho manaluhon portibion halak naporsea martangiang doi laho mangido gogo manaluhon portibion nasana tubuh siat debata namartangiang tu debata taluhonon nido portibion apa artinya mengalahkan dunia ini artina ima kamang dotamok kenang sude nang naposo bulung di tangyak taido hita margogo laho mangalo subiani sibolis pangela ni portibion dohot ragam ni akka paru kilon naboy songgop rotu hita iruban na didok
margogo si tutudo si partang yangi. Margogo jala marbisuk si tutudo si partang yangi. Akan asai martangi yang tu debata di bagasan tedek ni roha. Akan mabalu na matua na tangis dari luilu mangelekon tangyang na tu debata. Mangidohon sobana tu Jehovah. Di bagasan hagogoon ni tangyang nai. Talu do portibion. Bahenon ni halak si partang yangi. Alani kosudedo hita. Boy margogo siat tangyakta. Margogo sian pangiduatta tu debata. Alapos dorohatta. Yesus Kristus. Naung mangusehon tu hita pasu-pasu na gudang. Marhite ragam ni pasu-pasu siap banua gijang. Di haluaon na pinasikop ni Yesus hari Kamis. Di hananaik na tu banua gijang. Di sido di pasikop debata. Las ni roha dot hasonangat di hita. Asa anggiat saluhut akan aporseai margogo marhite tangyangna. Margogo marhite elek-elek na tu dewata. Di bagasan tedek ni roha. Hapor sehaon, habonaron, dot hasitongan ngolunai mardalan. Dungi lehonon ni dewata ma nasa nata pangido di bagasan ngoluta. Ata pangido kamang moloro pangujunan margogo hita. Dang rupak hapor seaota. Dang meoleol pakirimota. Alai posi tutudo rohatta di Yesus Kristus anak ni dewata. Na soholan mangalean narikot di daging be. Alai nunga mangusehon narikot di todita mariti haluaon na pinatupanai. Da tangihonon nado tangyakta. Da lehonon nado nasa natapangido di bagasan pardalanan ni ngulutta. Huhut mahitatong martangiang. Jadi kamang dota makenang yang orang tua tanya kok kamu geleng munai dah ya itanya kok kamu do tanya kon irok kamu do warna irok bahkan sitong go sebetulnya jojor dok kamu warnai anakku si nomor sada tanya kok kamu tong unak terlalu umum tong tanyaku tanya tak Tuhan sudah pinoparhu nebo to hoi Tuhan iternin nei tamarupani ala mahatau do Tuhani rikok do jojor di partikian naune iru nakining ede perjoloikan molo martangi yang ngau nina diti ulido tikki na hohom ditikki martangi yang ngau ulido tikki na hohom mangido tu debata pajojor matong tangyak tai tu debata asa margogo akkayanak kotai Dingkat do manangyak kon akayanak kon akamang do tamu akainang da asa unang ro tunasida parukilon. Tuhan akayanak koku unang loas mengadopi galubang ni parnguluon. Unang loas mengadopi hamaholon. Salah do tangyak si songoni daong. Sitong deyatong. Alisa sitong ikut tabat tado tangyak tai. Ima molo Tuhan molotung rope baru kilot tu anak koku pargogoi ibana samonang ala narang arong akai anak kota na poso bulungon na so mangadopi baru kilon dang mungkin na sila dang mangadopi par hamaolon di persekolahan perkuliahan perkarejoan sirokap ni toddi alai molo di luas sope Tuhan akai anak kon nami mangadopi galubang ni portibion pargogoi ibana makka monak kosa. Ya hari tanya kita songoni, toke anak kota. Idorana rikot memperlengkapi sudah naporseai asamian jala mangolu di bagasat tangiang do dalatta mangido tu dewata alani i tuktuki hamuma lului hamuma pangido hamuma tu dewata nasa na pinangido ni rohamuna asa mertua ma halak nama jalo perbueni tangyangna amin martangyang mahita mauliate mani ho Tuhan di patugu horo kami martangyang tu anakmu Yesus Kristus di saluhut nama sadingulu nami ajari mahami miat di bagasan habonaron hasitongan
asa margogo tangiang nami. Hata pangiduan elehelek sobanami tuho. Marperbue mai marhite pangulaon nami si ganupari. Pasu-pasu maruasmu na marminggu sadarion di garejaon. Dohot di bagas na sida be. Tupahi ngolu na sida. Ramoti na sida. Sai tangi mahoale Tuhan. Jalahapo gani. Laho mangurupi na sida. Dinasa tangiang na sida. Pasu-pasu mana ulang tahun sadarion do sa mingguan. Ulang tahun kelahiran. Panjang umur. Sukacita di nasida. Ulang tahun pernikahan. Lam mertua berbahagia rumah tangga nasida. Pasu-pasu oleh Tuhan ruasmu nanaing marhasohotan Ivan en Leoni. Sanggiat lam togu holong mian di ngulu nasida. Jala tiur saluhut nasinakapan ni rohana sida. Jala hipas nasida manomu-nomu. Laho mangujakkon rumah tangga nasida. Pasu-pasu ruasmu saluhut na streaming online. Vivi Riana. Ale Tuhan Tresia, Winnie Octaviani.aknn, sude manasida na marminggu di bagas nabi, Ramoti jalatupahi ngulu nasida. Pasu-pasu ale Tuhan keluarga si Hombing inang boru si Majuntak. Dia kapinop parnasida nong marhasohotan, jalalam tabay hai paso di nasida tujulon niarion. Apuli masude poparan ni Opung Paul, boru si Litong. Asa tarapul si tutu jalamargugu nasida. Huhut jupang akka na pinangilo ni rohana sida. Pasu-pasu Yuli boru si Matupang. Diak kanguluna dot ulon na toktong di bagasan nasi ni roham. Ali Tuhan. Tupahi ma keluarga. RP si Torus inang boru hasibuan. Lumobi ali Tuhan di hari Kamis na salpu. Songon narongom paru kiloni itu keluarga ni amanami si Torus inang boru hasibuan. Marujung ngolu da inang pangitubu nasida di Medan. Apuli nasida le Tuhan. Jala lam tuhi pas na inanami boru hasibuan. Tujulan ni arion. Ni urasan ni tanganmu na marhuasoi. Tinanggalan ni huasom na margugui ma. Pamatang ni inanami. Asa tanggal na sa parsahito ni. Huhut masungguli hapor siyaon na. Do pakirimod di nasida. Mangido pasu-pasu hamalumos yakko. Pasu-pasu Sri Orija Maya Sutarti. Sanggia lam tabadi banak kelas ni roha tujulan ni arion. Songoni nang NN keluarga Samosir boru hasibuan. Songoni nang Darwin situ morang helani Opung Tabita. Yanti Meli Hertati. Ho mana-mana bayak kasih ni roham dohot dengan nibasam dinasida. Di ruasmu na mengadupi paru kilo na le Tuhan. Asima roham urupi jala tugu-tugu nasida. Di bagasan tangiang eleh-helek. Pangiduan tuadupan muna badiai. Ali Tuhan, saya lama jari mahami. Molo di pabedda hope ali Tuhan pangiduan nami. Dan apalah jupang nami dope. Asalam tugu hami majalo. Jalalam doras sami mangido. Lam gogo tangiang nami tuadupan muna badiai. Ai porseado hami. Ditikina. Ditikki haletasa. Jaloon nami donasa na pinangido ni rohanami. Asal ma unang pargali hami. Pasu-pasu mahami oleh Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demai tahut papungupilian.
pengiakon mapilerta. Ali di batama namin na di banua gijang horo haroron ni salu silelew na dinggado nasaw libasa na mauliutos pasata mi masan na nilom ito hami pilihan namin ito ho. Sa jalo may gabi uap na ucus di jolom paso-paso majala ramoti asaw parasya kami pilihan o pati bulok karajon mo ito ngatongan ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan namin mariti-hiti tordim. Asalamutad hami gudang nisilew-leon mi ito hami. Asalam gir-gir hami madok mo lihat itu ho. Mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadariok kang ulua siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togiyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Disodakon Tuhan Dewata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita. Kamang dot tamak kainang sian las ni rohata. Tu petida na pensiup pe boido pasatota secara langsung pe melalui warta boido leonota tu kantor ni Huriata. Asa haru boy terurupi dana pensiun HKBP. Tuhan memberkati. Horas.